To, pini aphrangsi ningkan me akardom media korte atum aphan, lapen aphrangsi neli ahin pen ningkan cheng cheng sam, lapen kadokave atum Arlong Langso mekar methur netum don 56 kepleng labangso arat pini netum ningkan sek pen, aningkan bangso thaksi Than Rongker kacharkli pon kachepame pini arni anlo. Lasi pini netum charkli kapiyo an tame Hemphu Ojon Thom, lapen Inglong Kiri, Diphu Athan, Inglong Kehai Athan, pen Longrung Athan, lapen Murti Athan. Lahai netum karchi update pen pini vote bukan me-et, lasi neli ning arong abangke lahenlo. Pini kurusar kulaksar bang throk do, netum kurusar atum an tame, karkli kapiyo an tame, akan vote an tame et, lasi pini netum arong keklar lapen mekar methur aklim bini angphar bini ato bini sar bini lapen so ejang pen mekar atum an tame dome thak meji pusi netum Arnam aphan hirjume chohang. Labangso hirjume along pen un mukan lapen inghoi inghulang thanlo, lasi mesenji, lasi pining asengkan abangke netum kadokave rongber do-an tame netum ning arong pensi pini labangso arong ker kachardom karkli abang abangke pajut ponlo. Labangso karkli along seme netum pinan Arnam aphan kachuri pon do je kevangji arni an seme ningkan da chiklo jon 12 angbong ni 336 arni an nelitum aphan aklim bini pen chenglok sarpo bini sarpi bini an tame rengdok rengni pen ladak pirthe along kedodunji kedodun longji aphansi netum ahin pen Arnam aphan choningri pon, Arnam atum choningri ateng pen, kardom ateng pen, kehir pon ateng pen. Lahenlo, nangke kethan abangke, bumut mukan nangthan pamenon, netum mongsi laso ateng pen netum dak dur rengdok ni mendolong pon ke laso ateng pen pote. Pulkan ateng pen te mesen, lasi netum kadokave. Lasi pini netum Arlong Langso, Arlong Langso det kali, pini kote kato koi Karbi Anglong atok anon seme, pini Than Rongker, ba mane Pirda Rongker, seme pini si karkli pon arni patik ponlo, council ahin pen, lasi CEM Doctor Tuliram Ronghang pen, pondak pon ateng pen. Kedamtang aningkan meken netum February tarik 5 si nelitum charkli pon, seme pining council pen tarik 5 January pu pangdak arkoi pangdak pondet masi netum pini me aphrang vangjulo, lasi pini bangso karkli karkli along seme netum mesen pen chardom ponlonglo, lasi kadokave Karbi Anglong adang atok anu an seme netum ahin pen bangso Rongker karlong pen ning arong pensi netum ning arong aje pen aklim angphar so ejang arloso pinso seme netum dak charkli pen chorapet kecho kejun tame non chot pon belang seme kecho seme netum cho sam jun pon sai pusi ning ke ponsi neli ahin pen la-an pen ning kardom.